Дзӕуджыхъӕуы ахуырадон центры скъоламӕ чи нӕма цӕуы, уыцы 150 сабийӕн байгом кодтой уӕлӕмхасӕн къордтӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады. Цалцӕггӕнинаг куыстыты фӕстӕ къордтӕ сцӕттӕ сты куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй. Ис дзы сывӕллӕттӕн ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ. Ахуырадон центр «Интеллект-ы» цы ӕхсӕз уӕлӕмхасӕн къорды арӕзт ӕрцыд, уыдоны фӕрцы иу афӕдз ӕмӕ ӕрдӕгӕй ӕхсӕз азмӕ кӕуыл цӕуы, уыцы сабитӕн ныр ис бынӕттӕ рӕвдауӕндӕтты. Афтӕмӕй та ныртӕккӕ нӕ республикӕйы рӕвдауӕндӕттӕм рады лӕууынц 350 сывӕллонӕй фылдӕр. Уыдон ӕртӕ-авд азы кӕуыл цӕуы, ахӕм сабитӕ сты. Федералон паддзахадон информацион системӕйы ӕрмӕджытӕм гӕсгӕ 2018 азмӕ сабитӕй скъоламӕ чи нӕма бацыд, уыдонӕн рӕвдауӕндӕтты сӕ бынӕттӕй цӕттӕ уыдысты 89%. 2019 азмӕ та уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ бӕлвырд фӕфылдӕр сты ӕмӕ схызтысты 96 процентмӕ.